Дондок Улзытуевай уран зохёолой мүрысөөнэй хабаадагшадтай танилсажа, тэдэнэй бэшэһэн шүлэгүүд тухай хөөрэлдэе. Танилсая, өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа, хаанаһаа ерээбта? Би Аюшеев Солбон Дамдинович гээшэб, өөрөө тоонтомни Буряадай Республикын Захаамин аймагай Үлэгшэн тоонтотойб, Үлэгшэн нютаг тоонтотойб. Мүнөө Гусиноозёрск хотодо ажаһуудагби, пенсидэ гаранхайб. Би хадаа аглаг һайхан Ага нютаг тоонтотой Долгор Найдановна Энбишиева. Би Дашима Дамдинова гээшэб, Түнхэн нютагта түбхинэһэн Түгнэ нютагһаа тоонтотойб. Би Туяна Очирова, псевдоним литературный Билигүн Туяа, Ивалгын аймагай Оронгой нютагайб. Би Балданова Хамма-Цыден Ешиевна, Ага һайхан тоонто нютагайб, Сагаан Шулуутай. Би Санжайханда Дармаева, Захааминай аймагай Санага нютагһаа ерээб. Манай мэдээжэ буряадаймнай уран шүлэгшэ Нина Артугаева мүнөөдэр баһал «Асуулта» гэһэн дамжуулгада хабаадажа байна. Нина Токтохоевна, та хэдытэй байхадаа түрүүшын шүлэгөө бэшэһэн байнабта? Юһэдэхи ангида һуража байхадаа түрүүшын шүлэгөө бэшэһэн байнаб. Тиигээд үшөө даа нэгэ манай Харганаагай дунда һургуулида Цырен Дармажаповна Бадмацыренова гээд ехэ «Бүхэнэй долгинууд» гээд кружок эмхидхэдэг байгаа. Тэрэ кружоктонь ехэ дуратай ябадаг байгааб. Тиигээд түрүүшынгээ мүрнүүдые бэшээд, эшээд, тэрэ мүрнүүдээ нюугаад, орой ямар шүлэгүүд байгаа һэм даа гэжэ мүнөө һанаандамни орой үгы, но дүрбэ-табан мүрнүүдынь һанаандамни байгша. Шүлэг бэшэхэдээрээ би өөрынгөө Үлэгшэнэйнгээ һургуулида нэгэ хэдэн лэ, нэгэдэхи классһаа шүлэг бэшэжэ эхилээ һэм, мүнөө тиигээд, мүнөө болотор шүлэгөө бэшэжэ ябадагби. Табадахи наһаа хойшо буряадаараа бэшэжэ эхилээб. Би шүлэг бэшэжэ эхилхэдээ 23 ондо бэшэжэ эхилээб. 49-тэй байхадаа. Тэрэмнай үни удаанай һургуулида һуража байхаһаа эхилһэн би. Тиигээд мүнөө хүрэтэр бэшэжэл байдагби. Та юун тухай бэшэдэгта, ямар сэдэбүүд? Эгээл түрүүн хүн гээшэ шүлэг бэшэхэдээ нэгэл өөрын сэдьхэл хүдэлгэһэн юумэн тухай бэшэдэг ха юм даа. Инаг дуран тухай, байгаали тухай, наһан тухай философско шүлэгүүдые бэшэхэ дуратайб. Хангил үндэр Саяан тээһээ халын сэнхир орон шэнги, хамар дабаан Баргажан тээһээ хангай ехэ тайга шэнги, эсэгым түрэһэн нангин тоонто.